Hey, ¿qué tal amigos? Muy buen día. Les voy a mostrar un video sobre una estafa muy rápidamente en la cual casi caigo hace unas horas. Lo que pasa es que yo estaba buscando muy rápidamente y muy urgentemente una moto de una marca mexicana muy reconocida. Ya todos la conocen, pero bueno. Tuve un error de dedo y por azar del destino llegué a esta página en la cual, pues como están viendo, comencé a estar viendo los precios y pues me llamaron mucho la atención, así como a todos ustedes, porque pues no todos los días ven una carabela arena de 23,000 pesos en 10,000 pesos. Entonces obviamente me llamó la atención, dije, la verdad, ya sabía desde un inicio, no me daba buena espina que fuera a ser real, pero aún así seguir viendo y pues bueno, al punto es de que ya me estaba convenciendo, ¿no? Porque la verdad es que te ponen el precio real de las motos con el precio este antiguo, ¿no? Y pues son motos muy bonitas que la verdad sí me llamaba la atención saber o no saber si eran este si era verdad, vaya. Entonces, pues bueno, me fui a revisar toda la página de punta a punta. Obviamente la página se ve pues muy corriente, la verdad. Desde que tú ves este anuncio, la verdad son anuncios muy fáciles, o sea, no tienen mucho empeño. Entonces, ¿por qué habrá de tener una página que te está vendiendo motos tan baratas, verdad? Entonces ahí ya te empiezas a sospechar. Así que otro punto es que Chedraui es la marca que supuestamente es la que está encargada de estar vendiendo estas motos. Pero si te pones a ver la parte superior izquierda, arriba no dice nada de Chedraui, dice la gran oferta en motocicletas México, que se supone esa debería ser la marca o los intermediarios, ¿no? Pero no te da una marca que se encargue en sí de vender estos productos. Así que ahí está otra razón por la cual me di cuenta. Yo creo que lo principal que tú te das cuenta es el precio, ¿no? Pero como siempre, hay personas que no están muy implicadas en este mundo de las motos o que nunca han tenido una moto y por lo regular son personas que no saben en qué precio están las motos o que piensan que se deprecian muy fácil o cosas así y son las personas más vulnerables y es por eso que hago este video para ese tipo de personas, no para personas que obviamente llevan años y años comprando motos y saben cuánto es lo que se deprecian tanto en una sucursal como saliendo de una sucursal. Entonces, pues bueno, ya vamos al modelo que todos queremos ver, que todo el mundo, o sea, todo el mundo, o sea, es muy comprar esta moto, la Pulsar NS200 de 50,000 a 18,000 pesos. Definitivamente con eso confirmas que esta página pues es falsa. Es muy difícil que esa moto esté a esos precios y que todos esos segmentos estén en esos precios. Además, ni siquiera te da la cantidad de, de motos disponibles, solamente te dice que hay, pero no sabes cuántas. Entonces, si son motos que están en oferta, debe de haber un límite y no lo hay. Entonces, ese otro punto. Y definitivamente, el logotipo de WhatsApp, que sabes que es un asesor que obviamente te va a meter labia para que tú compres este producto, por lo cual te va a convencer, sí o casi te va a convencer. Entonces, no le mandes mensaje, date cuenta que es una página falsa y que obviamente este tipo de páginas cambian muy rápidamente de nombre porque son denunciadas pues por muchos usuarios, como en este momento que obviamente yo la denuncié y muchos más la van a denunciar y que lo que van a hacer van a seguir con este tipo de modelo de negocio porque a final de cuentas es un negocio para ellos estafar. Sabemos que es ilegal y hay que denunciarla. Entonces